xav kom nws los hlub yus tej me nyuam thiab, xav kom nws los txhob sib ceg heev thiab li ntawd. Qhov twg yus ua tsis tag yus muab mam hais li yam no. Ok, koj xav kuj tsis txawv kuv thiab yom. Tab sis yog koj tus, kuv mam li xa kuv tus nraug tam sim no, tus kuv ces wb sib tham zoo ntawd sib tso. Ok. Mam xa thaij dua rau koj thiab. Ok. Nws ib co yam li qhov no kuv hais rau nws, nws no, nws kuj nyiam hlub yus, nyiam tham, nws tsis nyiam tham koj, nws nyiam tham yus ib leeg ces hlub ntawd ib leeg, ces thiaj li nco nws ua luaj no. Yog. Kuj zoo. Es nws kuj puas nyiam tham hluas nkauj thiab? Thaum nws tham yus ib leeg, nws tham yus ib leeg, tab sis tso no tsis paub seb nws puas tham. Yog li ntawd mas koj lub hlwb tsawg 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 na? Yog tias tam sim no nws tso koj nws twb muaj tus hluas nkauj mas koj twb tsis paub, thaum nws tham koj ces nws twb tham hluas nkauj lawm, ces nws tso koj ces nws twb tham tus tod ne, tau nws tsis khuv xim koj na. Yog kawg, kuv yeej paub tias thaum kuv tuaj pem no kuv yeej paub nws mus tham tab sis tsis muaj tus nws nyiam, nws thiaj li rov qab ua luaj hu tuaj rau yus heev ntawd tab sis mas tam sim no yeej paub nws muaj nws ib tug zoo. Ok. Yog li koj, kuv xav no kuv xav tias rau nws, xav tias nws mus tham ib tug no kom luag hlub nws, tab sis mas nws mus nrhiav tsis tau ib tug hlub yus no ces nws thiaj rov qab los tham yus thiab, tam sim no sib tso ces nws twb mus nrhiav tau nws ib tug hlub yus nws os. Ok. Yog li koj xav, koj puas xav tau ib tug txiv nim no nws nyiam pab kwv tij neej tsa? Kuv nyiam. Nyiam. Kuv nyiam heev. Yog tias tau ib tug txiv nws tsis nyiam pab kwv tij neej tsa no ces tsis muaj txiaj muaj ntsig li yom. Koj kuj yog ib tug ntxhais kuj txawj xav thiab mas yom. Ntawm kuv no kuv xav tias txawm kuv yuav txiv los kuv yuav tsum mus hlub kuv niam kuv txiv, tsis yog tus yug kuv, tab sis kuv yuav tsum mus hlub nws cuag yog kuv niam kuv txiv, mus pab kom tau yus lub neej kom luag tej qhua. Kuj, qhov koj kuj yog ib lub tswv yim kuj zoo thiab yom, kuj saib tau thiab. Kuv neej no, kuv tsis xav tias kuv yuav mus ib tug poj laib los yog mus ib tug dab tsi ntawd. Kuv xav tias kuv yuav tsum mus ib tug neeg zoo kom tau li ntawd qhov yus tej muam los tej niam laus ntawd ntshaw. Vim tias yus, qhov yus ntshaw yus yuav tsum ua kom tau li yus siab ntshaw puas yog? Vim tias peb ua neeg nyob rau ntiaj teb no yom, nws tsuas xav tau qhov zoo zoo thiab, ua li lawv hais xav muaj tsis xav pluag, puas yog mas? Xav ciaj tsis xav tuag na yom. Ces yus txaus siab ua rau yus txhua yam rau yus muaj yom. Qhov kuv neej kuv xav tias kuv yuav tsum ua kom zoo zoo, txawm kuv tuag kiag los kuv haj yam zoo siab, vim tias yus twb ua txoj kev zoo muab rau sawv daws pom tib si. Kuv muab xav tias, kuv xav tias, txawm tias yus ua puas cas, yog tias yus ua tuag kiag yus txoj sia tu hlo kuv yeej txaus siab. Yog, koj kuj xav li kuv xav thiab, yam tias yus, yam yus txaus siab ua na yom, txawm yus ua yus tuag kiag los nws muaj qhov maim rau yus tias yus tau lub koob npe ntsuav tias lawv tias yog tus neeg zoo yus tsis tuag. Yog ib tug neeg es them thwv thab ne lawv muab tua tuag ntawd. Yog, yus ua hauj lwm nws muaj nim no tus coj no yom, yus ua hauj lwm rau nws yom, yus tuag los tuag tas rau nws ces yus yeej zoo siab tuag yom. Thaum kuv neej xav tias kuv yuav tsum ua ib tug neeg zoo kom lawv ua tej pom los tej ntshaw, txawm tias kuv tej qub nrog lawv pom los kom lawv ntshaw. Tab sis mas kuv yeej ua tsis tau li ntawd vim tias kuv ib leeg, ces tsis muaj kuv tej phooj ywg los txhawb pab kuv ces kuv yeej ua tsis tau. Thaum koj tseem ua hluas nkauj mas koj kuj xav tias koj cov phooj ywg pab, tab sis mas thaum kiag koj yuav txiv mas koj tsum, tus yuav pab koj yog koj tus txiv, tus koj yuav pab koj tus txiv los yog koj, koj tsum pab koj tus txiv nws thiaj li kom tes tau thiab. Nws nyiam tham hluas nkauj ces vim nyiam xav tau tus hlub hlub yus thiab xav tau tus, yog yus, ua li kuv hais koj na, yus sib pom lub cev tsis paub lub siab ces yus yeej yuav tsis tau los ua poj niam na. Nim no koj twb quaj twb poob kua muag rau nws os. Poob kua muag phav phav xwb. No. Yog li ntawd mas koj kuj hlub nws thiab tab sis mas koj tseem hlub tsis tau, koj txoj kev hlub neb tseem tsis tau ua kev niam txiv ces nws tseem moo siab nyob qhov ntawd rau nws tsis tas koj. Yog peb cov txiv neej ces qhov nyiam tham hluas nkauj tshaj plaws ces qhov ntawd. Yog tias tsis tau yus tus hluas nkauj txoj kev hlub txoj kev ntshaw yus xav tau tshaj ces sim neej no na, tus tiam twb tsis xav ntsib li. Vim tias peb no yog sib yuav los sib hlub es tu tub tu kiv na tsim noob neej li lawv hais dab neeg na yom. Twb tsis yog sib yuav los sib ntaus sib saib sib ntsia yom. Es koj xav puas xav li ntawd thiab? Puas xav li tias yus tham tus yus hlub tshaj txij hnub no tod na yom, koj puas xav tias koj tham koj tus zoo, koj puas muab koj txoj kev hlub rau nws kom nws tes caws nws thiaj li hlub tau koj? Es tseem yog koj twb ua rau nws tu siab nws twb tsis tham koj ces neb yeej pes pais tsis tau li na. Peb ua neeg nyob no, hnub no tsis yog koj hnub no, tag kis yuav tsum yog koj hnub.